hapei ejang po aboti bantha hetpei namhai he neke. Kosolo sami etum apangke hem atum nang cedon dun ma cedon de. Nepei ke tangketi sita nepo abang ekdom henopik ningkang aret titi neke nepo apan asar burata pipot ne ekdom etum kacingki alam arjulong lote lake nang tambe ko fangke Non le kroi crepusita mo anke kroi jibo sami chinine det loko pai chotlo. Jong hele kham ke dosita cekak nange Samson. Neke nang cekak une. Nang ke hem si kecho kachemang lok. E sok ke komat apiso pelone ki juilok. Kacheng tang ta nepen ne choi ason si kacheng tang ne long si nang follow dun arokom. Neke kesap kanji pulo. Esopi afan kamata chotlo sarpi neke. Pipo si sami afan lang dun dedet mati sarpi. Kopi apot nang. jangke bang dam aling dampo jui aling jui po sarbura la heile Eso pita oso kong erke kalilo boho cechinilo bangta het sarbura nangta. Nang enut ke lapulo. Ketan kapareji kalikaita lasonlo. nepo aning ke thilok po hapei patibom nang pei bang bom lo ti pei ho bojar on lojo ungti Pi hapei ejang po aboti bantha hetpei namhai he neke. Fak oksi van rompo pei ejang po aboti ke nang ngelo. Hutpei namhai he putang detle. Eso poke natlo sarpi kedam chenam taho. kejui dambo sarbura bangta kejui artale sarbura Kejui kali kedo kedam chere nang jitiho. Non malom pirte meme. Parnisita komat arloso tong ketap kepalang me aretlone. Nesi terak hiklo. Thap aling thap po sarbura nang ta laheile paselur duntur nang langma. Arloso afan ketap afan leke nampi kalile neke sarpi. Hi guys, kadang mende nili video nang lang dun ver arado anfan sami nang tu fan churu reut nang tu fan di mane niak klong besi nang tu fan nang churu lo nang tu kai kimat ni video nang lang dun ver par di kadang lasi video bang goson no nang tu comment section nang pachin du no nili goson nang churu po nang tu ngadi kitam ta na video long study itam jumi pik an comment sang pidun lasi nang tu mahir jumi bang nili kinang sot nang tu mahir jumi jong se dolo putang te nil sampai claim kita antu se pami ponju po videos tame di lasi nang tu mahir jumi bang ke kai kimata kinang sot nang tu jumi sen comments nang epiduno putan nil sampai ning sampo claim kita tame antu se pami thek po videos tame lasi pinila su video bang ke lansi intoni kok lo tumai thame ko rang thu